Hello, good morning. Appíngém rokom rokompé kabegdung. Hi to. Hello. Tata. Tata de. Tata. Tata. Tata de. Tata de. Tata to, tata. Tata to. Kodong odung. Hey guys. Silo Deobar, odokké pura kodong ola dung sé. Ki, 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 ki? Ha? Ki lage? Okolo? Okolo? Ha? Pura rokom dokké ba podong ola, ola, ola. Ekdom mane banpani utikabo. Sé gutei asé. Gíyala ekdom adaikabo rokom supak 9ta baji, 10ta bajikabo. Odokké apin sapin sin domada. Sémpé podong ola dung. Ilo bigélang population. Ikidin eneka podong oduna, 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 ekdom mane podong ola dubo mane. Gutei bosor sei podong oyebo son ebar. Ekdom kinsei tokmabo, ekdom gorom, gorom din jangmabo ne ebar. Odokké sé ngoluk dolu bísin mane podong dé mobile la mane sé asidém mane ekdom mane pura rokom dokké dorok dorok dém mane jisulum. Asi gagiyém dak sé. Rokom rokompé ngolu member sé asi gagiyém dak. Asi gagto. Acha. Pura asi logot lo khelildung. Édém ajjoko moman bollung. Te. Te. Hoi gol, hoi gol, hoi gol. Ekabo, ekabo. Ekabo. Ekabo ne, ekabo. Hi to. Hi. Hi. Tata, tata. Tata de. Tata. Tata de. Tata. Tata. Aru de. Aru. Tata. Tata, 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 tata. Tata. Tata, tata. Tata. Tata, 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 tata. Tata. Ké sé ngoluk Lipsika. Tata. Bísin na ekdom rokom rokompé dorok dorok gén mane room arang odo okolop gén, okolop gén mane na. Émpé dora odokké apin sin kono odo gén gíyatonam sémpé sémendung. Odokké ngo da raijé alu guti oinsém kalu ramabo. Rokom rokompé fan sém dang ekdom pinggipé solai pénam pédung ka, kapila émmílo sé room